Tini chwng oro phaimani hwnkha khe, tini 6 tarik, tini sarigo khwnamani, chini Sipai Parani masa drugs chao hwnwi nai manjago. Hwnwi nai oro bazarni borok committee rok police Kamalghat ni romwi borokno thana ri phaikha, Debbarma thana. Hwnkhe thik ase, aro phalnai bo tongo, chanai bo tongo. Hwnkhe sudu chanai no romwi borok rohorkha bui thana o, chini je phalnai no khe borok romwi phegwi kharwi rohorkha. Oboni bagwi chwng tabuk oro kaisa thanani borok bai aswk malai kok sana haio, norok chini chanai no simi romwi wngya, phalnai no bo romna nangnai. Aboni bagwi chwng oro thana o kisa borok phailai kok khlainai hinwi phai. Aswkno hambai.